Meirig, pa raglenni da chi'n hoffi fwyaf edrych ar nhw adre? Wel, dwi'n edrych ar Perry Mason, a Playbox, a Crackerjack, a Gair y Mair. Ie. Amball un Gymraeg, amball un Saesneg. Ie. A mae Playbox a Crackerjack yn rhaglenni i blant. Dydy Perry Mason ddim ag dyn. Na. Ond da chi'n mwynhau hwnnw'r un peth yn union? Do. A i ddeall o hefyd? Ha. A dim byd ofnus yn codi ohono fo? Da chi'n mofn dim byd sy'n digwydd? Na. A ni. Norma, be da chi'n hoffi fwyaf ar y teledu? O, rwy'n hoffi Cowboys a Emergency Ward 10, Coronation Street a Gair y Mair. Rwy'n hoffi anna rhaglenni Cymraeg. Ie. A... Rhywbeth fyddwch chi fydd yn dychryn chi ar y teledu? O, dwi ddim yn hoffi'r newyddion. Pan nhw'n gweud pethau'n ladd a... tan a daeargryn a phethau fel yna. Dyna'r fath beth sy'n poeni chi, ie? Ie. Ond dim byd mewn Cowboys, da chi'n gweld rhaid ddigon cyffredin, da chi? O do, ond rwy'n hoffi nhw'n fawr iawn. Da chi? Mm. Fi'n ferched bob amser ddim yn hoffi Cowboys ydyn nhw? Wel, yn gwybod ni, mae llawer o'r ferched sy'n byw rownd sy'n tynnu yn hoffi iawn o'r Cowboys. Dwi'n hoffi Zoo Time ar teledu. O blegyd rwy'n hoffi clywed am yr anifeiliaid, lle maen nhw'n byw, fe maen nhw'n bwyta a'i arferion. Da chi'n hoff o natur, ydych chi, Hwyn? Ydw. Rhywbeth arall, beth am westerns a Cowboys? O na, dim westerns y Cowboys o gwbl. Beth sy'n ei herbyn nhw? Dwi'n yn gwybod ni iawn, ond dwi ddim yn hoffi nhw o gwbl. Ddim yn hoffi'r lladd ar Nadw. curo? Nadw. Wel, dewi, da chi fel cowboy iawn, fel hyn da chi'n dod i'r ysgol bob dydd? Weithiau. Pam? O, fi'n hoffi. Hoffi Cowboys? Chi'n hoffi ffilmiau Cowboys, ydych chi? Ydw. Beth yn arbennig iawn? Lafa mi a... Laramie? Beth arall? Ydw. Fohaid. Rohaid? Beth am ryw ffilmiau heblaw Cowboys? O, Perry Mason, Richard the Lionheart, Defenders. Chi'n deall rhywun, ydych chi? Ydw. Ddim ond bachgen bach. Wel, beth am yr ymladd mae'r curo ar y Cowboys? Da chi'n hoffi hynny? Ydw. Hoffi hynny? A seithi? Na be fi'n licio o fe? Ie. Da chi'n mi hofn nhw? Na. Pam? O, fi'n gwybod na actio. Actio. O, dwi'n hoffi sports preview a Gair y Mair, Compact, Emergency Ward 10, pethau felly. Yn enwedig pethau Cymraeg. Yn hoff o hynny? Ydw, o'n i'n hoffi rhain bugeiliaid pan oedd y cyfres arno. A fi si? Oedd yn ddiddorol iawn yn credu am y pregethwyr sy'n dysgu yn coleg diwynyddol. Oedd yn ddiddorol iawn yn credu. Beth am Cowboys? Da chi'n hoffi hynny fatha boes bach na? Na, dwi'n hoffi nhw gwbl. Mae'n dychryn fi iawn am felly beth. Mae nhw'n seithio ac yn paffio i gilydd. Wy'n yn gweld beth o ddiddordeb sy'n gael yn hwnnw. Na, dim o gwbl. Dim o'n esgus rhywun beth esgus. Yw e gyd a sy'n byd ynddo fe gwbl. Da chi'n gwybod fel o Dewi dweud mae actio di'r cyfan, da chi? O ie, actio yw e. Bys ni'n gwneud rhywbeth beth fel ni ar y sgrin a lladd i pobl neu bys ni'n rhedeg allan o characters mewn rhyw fus. Be da chi'n hoffi'r hys ar y teledu? Dwi'n hoffi Mr Paisley a Walker Georgie hefyd a Cowboys and Indians a... Beth am Gair y Mair? Chi'n hoffi hwnnw? Tipyn bach. Pyn bach, ddim llawer iawn. Ie. Na. Da chi'n hoffi gweld nhw'n lladd i gilydd ac yn ymlaen? Ydw. Hoffi hwnnw? Yr Rhian, be da chi'n hoffi? Dwi'n licio Gair y Mair a Popeye. Gair y Mair a Popeye? Dau god anhebyg i'w gilydd, ynddo? Be da chi'n hoffi'n arbennig yn Popeye? Wel, achos mae'n mynd â lwpi lwp wastad. Ydy. Be mae'n fita mwyn mynd yn gri? Spinach. Da chi'n hoffi gweld y rhaglenni a llawer o ladd ac ymlaen? Na. Chi'n ofnir hynny? A beth amdano chi, Dylan? Wel, dwi'n licio Highway Patrol a Perry Mason a Z-Cars a Huckleberry Hound. Dwi'n cofio nhw dda. A dwi cael Huckleberry Hound comic fy hunan. Ydych chi? Ydw. A dwi yn licio Tenderfoot o Laramie. O, da chi'n hoffi'r Cowboys wan, yr Indians? Ydw. Da chi'n hoffi gweld nhw'n ymladd ac yn bwrw i gilydd? Ydw. Byth yn ofnus? Na. Ydych chi'n chwarae debyg i hynny? Byddaf. Beth ydych chi'n neud wrth chwarae debyg i'r Cowboys? Seithi a cwffio. Ie. A lladd? Mm. Fedrwch chi ladd o ddifri? Allaf. Chi'n lladd i rwan? Allaf.